Бур лун. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева. И талун гӧсьт — Эжваса комияс общественнӧй котырӧн веськӧдлысь Елена Иванова. Бур лун, Елена. Видза оланныд. Аттьӧ, мый аддзинныд кад да локтінныд. Эжваса комияс, гашкӧ, кодкӧ оз тӧд, тайӧ коми войтыр ӧтмунӧмлӧн юкӧн. Да. Кытчӧ пырӧдчӧны Эжваын олысь комияс? Ну и не сӧмын, наверно, Эжваын олысь коми йӧз, но и кодъяслӧн сьӧлӧмыс, наверно, висьӧ коми йӧз вӧсна, Эжва район вӧсна, кодъяс коркӧ кутшӧмкӧ кадъяс овлісны Эжваын, всё равно сьӧлӧмыд, дерт, аслад малая родина вӧсна висьӧ, и пырӧдчӧны, и кутшӧмкӧ юалӧмъясӧн, и кутшӧмкӧ отсӧгъясӧн тоже миян дорӧ матыстчӧны, и ми готовӧсь век и отсавны, и кывзыны наясӧс. Поэтому не сӧмын коми йӧз сэтчӧ пырӧдчӧны, даже уна кывъя йӧз вермӧны миян дорӧ локны пырӧдчыны. Да, артмӧ, абу сӧмын комияслы. Нет, комияслӧн, дзик комияслӧн, дерт жӧ, потому что ми чукӧртчам и только коми кыв вылын и сёрнитам сӧветын. А ми некодӧс ог ограничивайтӧй, если кӧ, например, желание лоас болгаръяслӧн сэн или татаръяслӧн, вот ми кӧсъям тіянкӧд ӧтлаын уджсӧ вӧчны. Да, мыйла бы, ми некодлы ӧдзӧс ог тупкӧй. Ага. Вот во помланьын, ноябрь тӧлысьын, тіян вӧлі конференция Эжваса комияслӧн, чукӧртчылісны унаӧн, сёрнитін кутшӧмкӧ мытшӧдъяс йылысь, кутшӧмкӧ нырвизьяс бӧрйинныд, кыдзи водзӧ уджавны. Мый, кутшӧм медшӧр темаыс вӧлі? Но дзик медшӧр темасӧ, конечно, он куж шунысӧ, потому что тайӧ пандемия вӧсна ӧд миян сэтшӧм шоныд чукӧртчылӧмыс эз нин вӧвлы. А татӧні чукӧртчисны и чина йӧз волісны, и делегатъястӧ ставнысӧ кыпӧдлім, кыдз шуасны, тайӧ первойя, наверно, тайӧ пандемия бӧрад сэтшӧм шоныд встреча вӧлі. Кытӧн кыпӧдім не сӧмын кутшӧмкӧ коми кыв или здравоохранение или экология, но дерт жӧ вӧліны сэтшӧм направлениеяс, кытӧн кватитчисны и образование, и жилкомхоз, и, конечно же, кватитлім, шамыртлім здравоохранение. Сійӧ, наверно, темаыс вӧлі медся главнӧйыс, медся проблемнӧйыс Эжва районын, да и ӧні на сійӧ районас, ну, Эжва районас сійӧ проблемаыс кылӧ. Сы вӧсна мый элясьӧны йӧзыс, оз вермӧй запишитчыны врач дорӧ ни госуслуги пыр, ни телепон пыр, ни очередьын сулалӧн оз вермӧй шедӧдны номероксӧ врач дорас. Сійӧ системасӧ, меся, колӧ, конечно, ӧтулов и главврачыскӧд, и, наверно, Министерство здравоохранениякӧд колӧ ӧтулов сійӧс вӧчны. Сы вӧсна миян запланируйтӧма уже таво кежлӧ нуӧдны гӧгрӧс пызан тайӧ тема кузяыс, медым ӧтлаын решитны тайӧ проблемасӧ. Ну и сідзжӧ гӧгрӧс пызанъяс миян запланируйтӧма и экология кузя нуӧдны, и социальнӧй помощь населению кузя наяскӧд ӧтвылысь нуӧдны, и администрация, Эжва районса администрациякӧд тоже гӧгрӧс пызанъяс, медым пуктыны водзӧ вылӧ кутшӧмкӧ задача, мыйӧн ми вермам районлы отсавны, мыйӧн найӧ общественнӧй котырлы вермасны отсавны. Миян Эжваса администрациякӧд зэв топыд йитӧдъяс. Но унджыкӧн, да, унаӧн, гашкӧ, унджыкӧн чайтӧны, мый общественнӧй котыр, ну, коми войтыр йылысь кӧ сёрнитам, тайӧ общественнӧй котыр, коді ёнджыка, ог тӧд, культураӧн. Культура, коми культура видзӧм, коми кыв видзӧм, коми традицияяс видзӧм. Такӧд йитчӧма сӧмын уджыс. Но артмӧ, сёрниыс мунӧ кутшӧмкӧ и социальнӧй, и здравоохранение. Ну, да, сійӧ уджсӧ, конечно, может быть, сійӧ уджыс больше аддзӧны, сійӧ тыдалӧ. Кӧнкӧ йӧктӧны, сьылӧны коми кыв вылын, может быть, сійӧ уджыс син водзын йӧзыслӧн да, может, сідзи шуӧны, а не сӧмын культура ми кыпӧдам, не сӧмын культуракӧд ми уджсӧ нуӧдам, но и здравоохранение, но и, наверно, социальнӧй кутшӧмкӧ отсӧг йӧзыслы, ставыс, медым благополучие вӧлі районлӧн, прежде всего. Кӧть и ми шусям, мый Эжваса комияс, дерт жӧ, Коми му вылын сійӧ основнӧй олысьыс коми морт, но Эжва район миян уна кывъя морт, кор ЛПК-ӧд лэптысис, уна кывъя йӧз локтісны, и ми наыскӧд ӧтвылысь уджсӧ вӧчам, ӧтвылысь кутшӧмкӧ проблемаяс решайтам. Сы вӧсна ме ог кут шунысӧ, ог кут даже шунысӧ, мый тайӧ отсӧгыс чисто коми йӧзлы. Ну, став олысьыслы, кодъяс олӧны Эжва районын, Республика Комиын. А вот тайӧ тіян кор вӧлі конференцияас, кыпӧдлісны сэтшӧм юалӧм: Эжва карлӧн лоӧ юбилей. Да. Тайӧ воын. Да. Сэки вӧлі сійӧ локтан воын, ӧні тайӧ воын нин. Лоӧ юбилей, и тайӧ вӧлі сэтшӧм ыджыд нырвизь, код серти ті уджаланныд, сёрнитінныд, кутшӧм пай лоӧ эжваса комияслӧн тайӧ гажас. Да, резолюцияас миян, наверно, гӧрд линияӧн сюйӧма, мый лоас, мый позяс нуӧдны, мый колӧ нуӧдны Эжва районлӧн юбилей кежлӧ. Эжвалӧн лоас 60 арӧс, август тӧлысьӧ кутам пасйыны. И мед не сӧмын вот август тӧлысь сійӧс, юбилейсӧ нуӧдны, а в течение вот всего года, в течение 23-го года медым кутшӧмкӧ проектъясӧн пырӧдчыны, кутшӧмкӧ гажъясӧн, кутшӧмкӧ, может, социальнӧй йитӧдъясӧн. Сійӧ ставсӧ миян сюйӧма уже асланым планӧ. План общественнӧй организация. Август тӧлысьӧ кӧсъям «Ӧтулов» коми войтыр, том йӧз микӧд нуӧдны ыджыд фестиваль гаж, ывла вылын гаж, петкӧдлыны и коми сьыланкывсӧ, и миянлысь топыд йитӧдъяссӧ тайӧ гаж вылас. Сэсся неуна выльмӧдыштны Эжва районлысь, наверно, уличьяссӧ. Вӧчлім, водзын нин вӧчлім, наверно, 95 арӧс тыриг кежлӧ вӧчлім баннеръяс коми кыв вылын. Кор Эжваас пыран, коми кывйӧн вӧлі гижӧма «Видза олан», «Бур туй» петігас, и сійӧ колӧ ӧні выльмӧдавны. Постеръяс автобуснӧй остановка вылын тоже кутасны выльмӧдны. Дерт жӧ, желаниеыс, медым сійӧ постеръясыс вӧліны коми кыв вылын, кутшӧмкӧ коми элементъяс, может быть, коми серъяс. Мед йӧзыс тоже гӧгӧрвоисны, мый найӧ Республика Комиын олӧны, а не кутшӧмкӧ мӧд регионын, и кылісны коми кывсӧ, коми серсӧ аддзисны, кутшӧмкӧ, может быть, серпасъяс. Ставсӧ колӧ выльмӧдны, и сідзжӧ колӧ 60 арӧс, 60 во кежлӧ и, наверно, мичмӧдыштны уличьяс дзоридзьясӧн, кутшӧмкӧ атрибутъясӧн. Сійӧ ставыс миян могын. Артмӧ, тайӧ коми кывъя гижӧдъясыс карын, тайӧ коми войтырлӧн уджыс? Но Сыктывкарын, ну, конечно, сійӧ ӧтулов, да, сійӧ ӧтулов ставсӧ ми вӧчам, ме вот шуи, мый ми администрация, Эжваса администрациякӧд зэв топыда ӧтулов уджалам. Найӧ миянӧс кылӧны, миянӧс поддерживайтӧны, кутшӧмкӧ идеяяс миян, кор ӧтулов сӧветӧн чукӧртчам, чужасны, сёрнитчам, найӧ миянлы отсасьӧны зэв ёна. Сійӧ жӧ баннерсӧ, общественнӧй удж сійӧ, кыдз шуасны, неоплачиваемый удж. Ӧтулов администрациякӧд уже аддзам кутшӧмкӧ нырвизь, уже сьӧмтор нин аддзам. И выльмӧдам, пыр мыйкӧ выльтор вӧчам. А ті нӧшта уджаланныд сэтшӧм нырвизьын, кыдз экология. Да. А мый вӧчанныд ті? Тайӧ йитчӧма кыдзкӧ ЛПК-лӧн уджкӧд ли, мый серти уджаланныд? Но, наверно, не сӧмын только ЛПК-лӧн. Но вот экология темасӧ таво зэв ёна кутісны кыпӧдны, мыйла кӧсйӧны вӧлі вӧчны, лэптыны мусороперерабатывающий заводтӧ. И тайӧ темаыс колян во помнас зэв активнӧя. Да, зэв активнӧя. Медводзсӧ вӧлі шуӧны, мый лоас просто сортирующий завод. Кытчӧ, да, ме вӧлі тоже сэки моментнас согласен, сортируйтны колӧ, сэтшӧм заводыс колӧ, но кор бӧрнас кутісны шуны, мый лоасны и захороненияяс, и кутасны быттьӧкӧ сійӧ жӧ мусорсӧ сэтӧні перерабатывайтны, сотны. Сійӧ йӧзыдлы, и, в частности, меным, аслам котырлы, семьялы, сійӧ, конечно, абу ёна бур. И районыдлы сійӧ абу ёна бур, кыдз шуасны, и ЛПК сэтӧні миян тоже лолавны колӧ, чистӧй воздухӧн, и если кӧ сэтӧн мусороперерабатывающий завод лоас, то и сэн на кутас кутшӧмкӧ дуктор локны. И йӧзыдлы овны колӧ, чистӧй свежӧй воздух колӧ. Сы вӧсна экология темасӧ тоже общественнӧй котыр тоже кутӧ. Ӧтув администрациякӧд, ӧтув регоператоръяскӧд, то есть ставныскӧд ми сёрнитчам, сы кузя миян должен лоны таво вылын гӧгрӧс пызан. Общественникъяс, кодъяс именно экологиясӧ кутӧны, экология вӧсна висьӧны, ӧтув наяскӧд кӧсъям вӧчны министерствояскӧд ӧтув вӧчны гӧгрӧс пызан. Кытӧн тайӧ проблемасӧ тажӧ сідз жӧ кутам кыпӧдны. Дерт, колӧ заводитны ассянь. Ме тоже сёрнитлі нин. Если кӧ ми сёрнитам перерабатывайтӧм кузя, сортируйтӧм кузя, сійӧ гортад нин колӧ заводитны сортируйтны. Кытӧн пластик, кытӧн стеклӧ, кытӧн основной отход. И, ну, тайӧ, конечно, отдельнӧй тема. Зэв сэтшӧм глобальнӧй, позьӧ сэтчӧ пырӧдчыны, висьтавны, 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 но, по крайней мере, миянӧс кылӧны. Ми тайӧ уджсӧ огӧ лэдзӧй. А ті шуанныд, да, ассянь колӧ заводитны, сійӧ жӧ торйӧдны лӧп-ёгсӧ. А эн вӧчӧй либӧ, гашкӧ, кӧсъянныд вӧчны кутшӧмкӧ сійӧ жӧ, ог тӧд, мастер-классъяс ли, лекцияяс ли, мый сэні, кӧні йӧзсӧ велӧдӧны? Тась, да. Но та кузя миян вӧлі конференция вылын нин сёрниыс. Мый даже внутренньӧй гӧгрӧс пызан миян вӧлі, кытчӧ корлім общественникъясӧс, министерствоысь корлім чина йӧзӧс, кытӧн найӧ общественникъяс висьталісны, наяслӧн вӧлі сэтшӧм пример: ӧти керкаын, Эжваас ӧти керкаын, Бумажник вылын, вӧчӧмаӧсь прямо подъездас сортируйтан ящикъяс. Да. Йӧзыс лэччӧны, кытчӧ бутылка, кытчӧ пластик, кытӧн лӧп-ёг, вот сэтшӧм торъя ящикъяс. Прямо вот подъездас. Сійӧс йӧзыс асьныс вӧчисны, да? Сійӧ йӧзыс асьныс вӧчисны, да. Но йӧзыс вӧчисны, а водзӧ сійӧ контейнеръясыс кытчӧ? Локтас ӧти машина, ставсӧ ӧтилаӧ загрузитас и нуас. Йӧзыс быттьӧкӧ вот, но, старайтчӧны юкны ставсӧ, а машина локтас и ставсӧ ӧтилаӧ загрузитас. Сійӧ жӧ не ӧтчыд нин заметитлі, чукӧртӧны торйӧн пластик, торйӧн бумага, торйӧн отходы, машина локтас, ставсӧ ӧтилаӧ. Если кӧ ми уже асьныс нин заводитам ставсӧ юкны, мусорораспределитан заводыс быттьӧкӧ сійӧ оз нин ков. Сійӧ колӧ миянлы уже думайтны нин, кытчӧ сійӧс новлынысӧ. Вот вӧлі предложение: кольквиж ящик сійӧ бумага чукӧртан, например, лӧз ящик сійӧ пластик чукӧртан, сэн турунвиж ящик, став ёгыс. Ну, стеклӧ чукӧртан, ну, грубо говоря, да, стеклӧ чукӧртан или став ёгыс. Локтӧ лӧз машина, босьтӧ лӧз контейнерысь. Локтӧ виж машина, кольквиж машина, босьтӧ кольквиж контейнерысь. То есть мед аддзисны нин, мый сійӧ уджыс сідзи, сэтшӧм направлениеӧн мунӧ. Ну, тайӧ ӧтув. Гашкӧ, коркӧ миян и коркӧ тайӧ лоӧ. Кутам, кутам лача. Вӧлі предложение вӧчны как проектнӧй, пилотнӧй площадка Эжва район. Потому что уджыс та кузя уже эм нин, вот мися шуа, торъя керкаясӧн, позьӧ и вӧчны и как пилотнӧй район быд керкаӧ. Сэтшӧм направлениесӧ. А мый асьныс олысьяс висьтавны? Мен кажитчӧ, вот Эжва босьтам, да, тайӧ ичӧтик кар, и мый ичӧтик, ичӧтджык карыс, сымын кокньыдджык йӧзыскӧд сёрнитнысӧ. Да. Сэні, мен кажитчӧ, йӧзыс ӧта-мӧднысӧ, да, бура тӧдӧны, ставныс ёртасьӧны. Сэсся эмӧсь сэтшӧм, ну, учреждение культураяс, кодъяс найӧс сідзжӧ йитӧны, ӧтлаӧдӧны. И сэтшӧм мероприятиеяс вылас аддзӧны общӧй темаяс, общӧй кыв, кытӧн ӧта-мӧднысӧ поддерживайтӧны, ӧта-мӧднысӧ кутӧны. Ну да, Эжва район сійӧ, наверно, ичӧтик кар, коді ставнысӧ йитӧ. Да, сы вӧсна мый менам тшӧтш эмӧсь тӧдсаяс, кодъяс олӧны Эжваын, и кор найӧ сёрнитӧны, сэтшӧм пыр Эжва тайӧ, да. Найӧ кыдзкӧ гордитчӧны ли мый асланыс карӧн. Ну вот ме... Тайӧ сӧстӧмджык, нӧшта мыйкӧ, сідз висьтала. Да, вот тоже тема кузя кӧ шуны, мед некодӧс не ӧбидитны, куим во уджалі Сыктывкарын, и Эжвасянь ветлӧдлі Сыктывкарӧ. И ме сэсся вот сравнивайтны кӧ, Сыктывкар да Эжва, Эжва всё-таки мичаджык, чистӧйджык, быд подъездсӧ чиститасны, лымйысь, вот, арнас корйысьыд и ставсьыс чиститасны. Гожӧмын зэв мича дзоридзьяс быд клумба вылын. Но кар, наверно, неуна кольччыштӧ. Всё-таки ыджыдджык по площади, киыд, наверно, озджык быдлаӧ удж. Ну, ме сідзи думайта. Миян ӧні лоӧ зэв дженьыд реклама. Телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, ми веськыд эфирынӧсь, и лоӧны кӧ кутшӧмкӧ юалӧмъяс Елена дорӧ, либӧ, гашкӧ, вӧзйыны мыйкӧ кӧсъянныд, гижӧй миянлы. Паныдасям минут мысти. Ми бара эфирынӧсь, водзӧ сёрнитам «Эжваса комияс» общественнӧй котырӧн веськӧдлысь Елена Ивановакӧд. Сёрнитім сы йылысь, мый тіян колян во помын вӧлі конференция, кӧні ті заводитінныд уджавны, медводз сёрнитінныд, да, мытшӧдъяс йылысь. И ӧні уджаланныд тайӧ юалӧмъяс вылас, кодъясӧс ті сэні кыпӧдінныд. Сёрнитім нин сы йылысь, мый ті пӧртанныд олӧмӧ кутшӧмкӧ проектъяс, тайӧ жӧ гӧгрӧс пызанъяс, экологиякӧд йитчӧм кутшӧмкӧ юалӧмъяс, мытшӧдъяс йылысь сёрнитанныд. Ӧні кутшӧмкӧ матыс кадас вӧлі, гашкӧ, кутшӧмкӧ гӧгрӧс пызан, либӧ, гашкӧ, лоӧ? Да, ми планируйтам вӧлі вӧчны гӧгрӧс пызан администрациякӧд, медым кырымавны соглашение сотрудничество кузя. Но декабрьыс вӧлі зэв насыщеннӧй мероприятиеясӧн, и пыр миян сійӧ вот кыдзкӧ откладывайтчис, откладывайтчис, вот январь тӧлысьӧ миян пуктӧма медводдза мог, ну вот, например, медводдза гӧгрӧс пызансӧ администрациякӧд, Эжваса администрациякӧд, медым кырымавны соглашение, наметитны уже общӧй кутшӧмкӧ планъяс, кытӧні ми вермам пырӧдчыны наяслӧн проектъясӧ, найӧ вермасны миян проектъясӧ пырӧдчыны. Сійӧ вот общӧй планыс миянлы, конечно, колӧ. Вот пока тадзи. А сэсся сэтӧні и здравоохранениекӧд, и экология кузя гӧгрӧс пызанъяс, и соцзащита кузя. Сёрнитны кӧ неуна история йылысь, Эжваса комияс 31 во, да? 31 нин, да. Организацияыслы, котырыслы. И Эжваса комияс котыркӧд ӧттшӧтш, либӧ, гашкӧ, неуна сёрӧнджык тшӧтш чужис ансамбль асланыд. Эжваса. 1996-ӧд воын медводз вӧлі чукӧртчӧма тайӧ общественнӧй котырыс, Эжваса комияс общественнӧй котырыс. Наверно, республика пасьтала тайӧ единственнӧй котыр, кодлӧн эм ним Эжваса комияс. Ставныс ӧд пырӧдчӧны кыдз представительство мӧд коми войтыр, а миян эм ним. И тайӧ котырыс кор чужис, первой ӧти местаын чукӧртчыліс, мӧд местаын чукӧртчыліс, сэсся корисны помещение, кытчӧ позьӧ бы ставныслы конференциястӧ нуӧдны и чукӧртчывны сӧветӧн. Администрация восьтіс Эжваса коми культура шӧрин. И Эжваса комияс чукӧртчылісны Эжваса коми культура шӧринын, сійӧ учреждение культуры. И сэн жӧ вӧлі сетӧма, пуктӧма мог восьтны ансамбль. Эжва йӧлӧга. Эжва йӧлӧга лоис сэсся народнӧй хорӧн, защититіс как народный хор. И ӧні ансамбльыс как Эжва йӧлӧга существует, но ещӧ на воссис выль ансамбль «Гордаяс». Кытчӧ пырӧдчӧны сійӧ жӧ сьылысьясыс, кодъяс сьылісны Эжва йӧлӧгаын. Кыкнанныс нуӧдӧны, ӧти сійӧ жӧ нырвизьсӧ нуӧдӧны, сьылӧны коми кыв вылын, роч кыв вылын, пропагандируйтӧны, популяризируйтӧны коми кывъя культурасӧ. Артмӧ, Эжваса коми культура шӧрин, тайӧ тшӧтш Эжваса комияс котырлӧн. Да, да, сійӧ миян быттьӧ получается, сійӧ и миян удж, и сійӧ миян база, кытчӧ ми чукӧртчылам, миян отсӧг, тоже ӧтвылысь наскӧд, учреждение культурыскӧд, сійӧ культура туйвизьсӧ нуӧдам, кодӧс вот йӧзыс аддзӧны, кодъяс шуӧны, мый Эжваса комияс общественная организация, это культура удж. Мый тыдалӧ, конечно, найӧ аддзӧны, и найӧ висьталӧны. Вот. Колян во нуӧдім конкурс дошкольникъяс, учреждение дошкольникъяс костын. Лучшее оформление коми уголка. Ой, школаяс костын, таво дошкольникъяскӧд кутам нуӧдны. Лучшее оформление коми уголка. Пырӧдчисны став школаыс. И ставныслӧн вӧлі интереснӧй проект. Как член жюри бӧрйынысӧ вӧлі зэв сьӧкыд. 34 школаысь пырӧдчисны сэтшӧм проектӧн, кӧні кагаыс, ӧкмыс класса велӧдчысь, мальчик, зонка, коми кыв вылын защищайтіс сійӧ коми уголоксӧ, висьтавліс, мый сэтӧн эм. И сэтшӧм вот интереснӧ сійӧ вӧлі видзӧднысӧ, кор кагуш коми кывйӧн висьталӧ, защищайтӧ школалысь честьсӧ, проектсӧ сійӧ висьталӧ. И дерт жӧ, сэтшӧм проектъясыслы сетам ассьыным гӧлӧснымӧс. Таво кӧсъям шамыртны уже дошкольнӧй образованиеяс, потому что сідзжӧ ми тӧдам, мый быд садйын нуӧдсьӧ коми культура, коми кыв, сійӧ коми уголокыс эм, медым найӧ вермисны ошйысьны, петкӧдчыны, может быть, сійӧ жӧ проектнас кутшӧмкӧ детсад видзӧдлас, ага, миян татшӧмыс абу, позьӧ тоже тайӧс нуӧдны, кыдз, как опытӧн юксьыны. А удайтчӧ том йӧзсӧ чукӧртны? Но сійӧ, наверно, медыджыд проблема, кыдзи общественнӧй организациялӧн и сідзжӧ учреждение культураяслӧн, кыдз меным вот тӧдса. Том йӧзыскӧд уджавнысӧ, ну, тенденцияыс ӧні сэтшӧм, мый уна том йӧз пышйӧны республикаысь. Миян задачаыс найӧс кольны, мыйӧнкӧ всё-таки заинтересуйтны. Но ме шуа, мый таво организацияӧ пырӧдчисны том йӧз. Может быть, кадыс петкӧдлас, мый и найӧ тоже том йӧзӧс организацияӧ кыскасны. Сы вӧсна мый Эжваса комиясӧ пырӧдчӧны не сӧмын ведь культураысь йӧз, а быд учреждениеысь, предприятиеысь кутшӧмкӧ да кутшӧмкӧ представитель. Здравоохранение, ЛПК, образование, дошкольное образование. И быд организацияысь миян эм делегатъяс, эм представительяс, кодъяс ассьыныс проблемасӧ вермасны висьтавны миян сӧвет вылын, медым ӧтвылысь решайтны, сійӧ жӧ конференция вылын. И быд организацияын эм том йӧз, кодъясӧс ми сідзжӧ старайтчам привлекайтны. Кыскыны. Кыскыны. Ті тайӧн котырнас веськӧдланныд ёна уна кад, ёна дыр кад, колян вося арсянь, да, позьӧ шуны. Да. Зэв азыма пырӧдчинныд уджӧ. Сы вӧсна мый сразу тіян вӧлі сэні конференция, зэв уна планъяс. Но сёрнитны кӧ вот общественнӧй удж йылысь, да? Общественнӧй удж, тайӧ удж, кодысь тэныд оз мынтыны некутшӧм зарплата, некутшӧм сьӧм, но йӧзыс, ну, тайӧ кыдз ме серти, гашкӧ, кыдз вот ми висьталам, ті жӧ депутат, мыйла ті тайӧс он решайтӧ кутшӧмкӧ сэні мытшӧдъяс, проблемаяс, и общественникъяс дорӧ сэтшӧм жӧ корӧмъяс. Да. Йӧзыслӧн. Тэ кӧ общественник, тэ кӧ сэні общественнӧй котырын, мыйла ті он вӧчӧй. Вот тайӧ, ме кывлі ачым тайӧс. Да, эм сэтшӧмыс. Но, во-первых, если шуны кӧ, мый ме общественнӧй котырас веськӧдла арсянь, то шуны кӧ, вообще, мый дыра ме сэн уджала 1209-ӧд восянь нин. Сійӧ 10 воысь унджык нин ме татӧні котырас, уджсӧ тӧда, уджсӧ и пытшкӧссяньыс, и ортсысяньыс, и тӧда, кутшӧм нырвизьӧн сійӧс нуӧднысӧ. Вот. И уна, конечно, вӧліны вопросъяс, юалӧмъяс, да, тэ общественник, тэ миянлы, ну, должен отсавны, должен миянлы мыйкӧ кутшӧмкӧ интӧд сетны. Ну, и колян во арнас тоже матыстчылісны отсӧгӧн, корисны отсӧг, мыйӧн вермам, дерт, отсалам. И огӧ кӧ асьным как общественникъяс, то пырӧдчам мӧд организацияӧ, медым миянлы отсалісны. Ну, йӧзыс тоже эз кольны бокын. Отсасям. Но мен кажитчӧ, общественникъяс тайӧ жӧ кыдз йӧз да, шуам, власть костын кутшӧмкӧ йитӧд. Да. Да, тайӧ кыдз шуасны между молотом и наковальней, да? Тэ ас вылад босьтан кутшӧмкӧ кывкутӧм нӧшта ӧтиӧс. И мыйла тайӧ, вот кыдз морт, общественник, мыйла йӧзыс заводитӧны уджавны вот тані, общественнӧй уджнас ноксьыны. Ну, наверное. Мыйла колӧ тайӧ мортыслы аслыс. Ну, наверное, сійӧ сьӧлӧмыд корӧ. Сьӧлӧмыд корӧ сійӧ общественнӧй удж, да, кыдз ті шуан, сійӧ оз мынтысьы. Тэ уджалан йӧзкӧд, тэ уджалан сійӧ, аддзан сійӧ проблемасӧ. Тэ жӧ кор кутан решайтны сійӧ жӧ мытшӧдсӧ, тэ жӧ, тэ да абу ӧтнад. Тэкӧд соратникъяс, тэкӧд йӧз, тэкӧд сійӧ жӧ общественникъясыс, кодъяс аддзӧны, мый уджыс артмӧ да колӧ отсыштны, колӧ ӧтлаын вӧчны, и тэ абу ӧтнад. А сідз жӧ, кыдз ті шуинныд, и власть тоже подключайтчӧ, миянӧс кылӧны. Бӧръя воыс, дерт, зэв ёна лэдзис организациясӧ, сы вӧсна мый ставыс вӧлі онлайн форматӧн или заочнӧй форматӧн. И ёна миянӧс вӧлі оз кылӧй. А таво вот первойысь ми нуӧдім, кыдз шуасны, шойччӧм бӧрын, не шойччӧм бӧрын, первойысь нуӧдім конференция. Коставлӧм бӧрын. Коставлӧм бӧрын. Конференциятӧ нуӧдім ӧтвылысь и делегатъяскӧд, и властьыс тоже корлӧ, аддзылісны миянӧс, кыдзи миян уджыс стрӧитчӧ, кыдзи мый ми эмӧсь, мый ми тоже резолюция вермам кутшӧмкӧ ассьыным кыв сюйны, кутшӧмкӧ корӧмъяс власть дорӧ пырӧдчыны. Миянӧс кылӧны, миянкӧд ӧні юксьӧны, миянӧс кутшӧмкӧ мероприятиеяс вылӧ приглашайтӧны. И ӧтвылысь сійӧ проблемаяссӧ, и социальнӧй проблемаяссӧ, и культура проблемаяссӧ, образование проблемаяссӧ, ми сійӧс ӧтвылысь ставсӧ старайтчам решайтны. Миян кадыс зэв нин этша коли, 2 минут. Тіян социальнӧй лист бокын гижӧма, мый 2022-ӧд во вежис олӧмныд, ог тӧд, зэв ёна, сы вӧсна мый ті заводитінныд ёнджыка асьнытӧ ли мый кывны, радейтны, ті вежинныд уджнытӧ, ті уджалінныд «Ёртасян керкаын», тайӧ ёнджыка, буракӧ, культура, да, культуракӧд йитчӧма. Сійӧ ёнджыка политикакӧд йитчӧма. Даже абу культура. Национальнӧй политика, национальнӧй политикакӧд, да. И мунінныд образование. Но кытчӧ муні, ме пока нинӧм ог кут висьтавны, сійӧ пока, кыдз шуасны, секрет, если кӧ интереснӧ, мӧдысь восьта тайнасӧ. Вот, да. Воыс петкӧдліс, мый колӧ вежсьыны. Всё-таки абу, ог первойя во, эм уже всё-таки возраст нин, мыйкӧ кутшӧмкӧ багаж эм нин, и старайтчӧ мортыд бурдор вылӧ мунны, кутшӧмкӧ, кыдз шуӧны, чери корсьысьӧ кытӧні глубже, да, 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 лэбач лэбалӧ кӧні выше. Ме тоже ассьым места корсьыся, но корсьыся, аслым шуи, мый колӧ мыйкӧ вежны олӧмын. Вежи, ньӧти ог жалит, и сэтшӧм кокньыд ачымӧс ӧні чувствуйта, ме тӧда, мый аслам нишаын ӧні, аслам, может быть, сійӧ инстанциясӧ, кодӧс ме прӧйдита аслам олӧмын, сійӧ колӧ вӧлі. Ме вӧлі и образованиеын, ме вӧлі и культураын, ме вӧлі и политикаын, ставсӧ прӧйдиті, и ме тӧда, мыйӧн олӧ республикаыс, мый сэтшӧмыс сійӧ национальностьыс, мый сэтшӧмыс сійӧ культураыс, и аслым ӧні тӧда, мый ме аддзи ассьым туйвизьӧс. Да, и ті нӧшта лоинныд федеральнӧй экспертӧн. Да, тайӧ колян восянь тоже как федеральный эксперт, и отсася и аслам мнениеясӧн, и общественнӧй мнениеясӧн кутны сійӧ, наверное, проектъяссӧ, кодъяс пырӧдчӧны Россия пасьтала, медым поддерживайтны сійӧ туйвизьсӧ, сійӧ проектъяссӧ. Поэтому ньӧти ог жалит. Ага. Аттьӧ, Елена, миян кадыс помасис. Ме чайта, позьӧ на коркӧ паныдасьны тані студияас и водзӧ сёрнитны федеральнӧй экспертлӧн удж йылысь. Сы вӧсна мый тайӧ интереснӧ, да, вӧлӧмкӧ, тайӧ йӧзыс ми костын. Но а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, сёрниті Эжваса комияс общественнӧй котырӧн веськӧдлысь Елена Ивановакӧд. Аски тайӧ жӧ кадӧ бара петас «Ми тані олам» уджтас. Став бурсӧ, видзӧй асьнытӧ.